Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala Allah subhanahu wa ta'ala ti ga salli annabi kamma di sahabe ndu dunkuni ndu kore. Ursilamin da mancu kuni logoye da, sagi wor daxa ncorongunduran kuni xerexere da. Wala Allah subhanahu wa ta'ala jumunda xeeri ɲaga silami sudanŋa, a do suturando tangenu leger moxsire. Marmu ken koto ɲigu masla, o gar aye kebe yanqana kata xay kundu ɲa, kundu sasa. Ruko digamun noxon ŋa nanta Allah subhanahu wa ta'ala xeeri ngebe ɲa mumin ninda. A xeeri ɲoguni ya fagana ku kundu. Suratu Turu noxon ŋa aye 21. Amin kallangunten ŋa subhanahu wa gati. A ga dalo danga, والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم. Nanti ku be ni i ga tonŋundu yi ti ke Allah subhanahu sage i kore ma i xojen xa tonŋundi di batte. Kemenentini golle yoga ɲana non xay. Subhanallah. Ti hinne. Ti ruwe be ga maxa. Aljannan kani wari taga pour har murum, pour i komo guway. Ay mam haji. Ar soxon kutun xanu kundu ɲa dura don ngar soxo. Allah subhanahu wa ta'ala am hajiya. Kiɲe no gan xawna Allah ɲaga. Kiɲe no gan xawna ngoli. Kemen kallangunte ke xeerini ɲoguni yan ke xay. O gani masalan ke noxon ŋa keti i yogoni Allah goro ta xelliya. O gori ko. Yo xay bilise ken ku ŋa nta hana memme ŋa nta ŋalla no ŋa nta komen toxono ŋa mana ngolɲa. A ga golɲan katiri xebe xamsan kusere. Allah killen xa nkulle ken, Allah killen kulle ɲana ta, labante ɲana tolongonte ɲana. Ken xamsan ku. Kemen kallangunte tafunan ciraxu. Soro be ni i ga tonŋundi, i ga golɲa, na Allah bana lagan kaxu, na du xay Allah subhanahu wa ta'ala da. Na mere i kani noxo. I mere ya de. Limanan kaxun do mere ɲana dome. Ay limanan kaxun do maran bala xuranta tel dome. Yo ke ko digami ku ŋa ŋana ko a xore ɲani a mukken xore a ŋana ti maran beli. A xore ɲani parce que kun tangani noxo yoga. Xa mere mbambure ɲani. I ga na ta mere a ɲi mere ɲani, Allah suron kamar ni at kati mere ya de. Ayi, marana ɲani. Mere en xa kunŋa, a ga na ɲa koren noxo, a ga daga moxo moxo, a ɲaŋo ba, a ɲa noxe ba, a ga ru konte moxo moxo, jinan nan kefe ya de. Xa silamaxun ken xona noxaxu ɲa mulla. A ni fisirontaxu ɲa mulla. A na moxo moxontaxu ɲa mulla. Silamaxun na xaranŋunde ɲa mulla. Ke ɲa na xaranduru xoto oro muku. O ni xaranŋundi. O ni xaranŋundo nduru xoto. O moxo kaw 200 euros ni kuro, 100 euros ni kuro, 50 euros ni kuwa. Xanu na lumnu ku xaranŋundi. An kati ɲani duna lo wolo. A lomu feris kita i xara ga xaranŋa moxo be. Sikita gana ɲa ɲimma ga maxara. Bawoni an ken kume takke yogo. Maxa dunga lomu xa kume ni ke. Yangana ɲa xaran moxo ɲani ba an ga lomu ŋala non. Lumunu ŋoni, o na fer ɲen xara.